ងប្រែងទៅឧទាហរណ៍ថាបើរោបានចង់បាន 10,000 ហើយសម្រាប់រោបានតែ 8,000 ញាតិញោមគួរតែដេកកើតទុកជាមួយអា 10,000 ដែរអត់ឬក៏គួរតែសบายចិត្តជាមួយអា 8,000 ដែលរោបានសบายចិត្តមួយអាបាន 8,000 ហ្នឹងណាហ្នឹងបើដែរបើឧទាហរណ៍ថាសូមប្រសាងវិញនិមន្តបិណ្ឌបាតដល់សេចក្តីសន្តោសណាសន្តោសហ្នឹងមានន័យថាដើរទៅបានចិនខាន់ល្អទៅអាចឆាក់អញ្ចឹងទៅណាហើយមើលថ្ងៃនឹងទេប៉ុនវាធ្លាក់ប៉ុនវាធ្លាក់ទៅវាភ្លេចដាក់បាតទៅអាថ្ងៃនឹងទៅយើងលាក់គោទៅមីអញ្ចឹងទៅប៉ុនហ្នឹងវាមានឡើងវាមានអីញោមយើងមានចប់អញ្ចឹងជាធម្មតាហើយយើងកំណត់ដឹងតើយើងគុំសើញើសេចក្តីសុខនឹងនៅនឹងរបស់ខាងក្រៅជាពីទេញោមណាអឺទ្រព្យសម្បត្តិនឹងយើងរកមកដើម្បីសុខសុភ័ក្រជួយឲ្យយើងមានសេចក្តីសុខផ្លូវកាយត្រូវតែរកឲ្យបើមិនរកមិនធ្វើទៅវាអត់មានអីបងអីមិនមានអីបងបងវាអត់បានជួបញោមទេញោមឯងកើតទុកឬអីរងឯងទៅបងកើតសុខនេះ stress ដោយសារបងវាច្រើនពីញោមហ៎បាទរោមកហើយក៏រៀនមានបញ្ញាជាមួយនឹងទ្រព្យសម្បត្តិដែលយើងរកបាននឹងមកយើងសប្បាយចិត្តនឹងអ្វីដែលយើងអាចរកបានហើយចេះធ្វើអីយើងយកទ្រព្យដែលយើងរកបានហើយហ្នឹងចេះចេះសំទុកដាក់ខ្លះចាយខ្លះហើយទៅអីទៀតយងបងទៅទៀតលើព័ន្ធរៀនហ្នឹងហើយខ្ញុំកណ្ដាលថាពីទៅអានអត្ថបទសិលយុគមិញហ្នឹងនិយាយពីរឿងអ្នកដែល stress ស្មុគស្មាញពិបាកភ័យព្រួយបារម្ភច្រើនក្នុងចិត្តដោយសារអ្នកហ្នឹងគិតតែពីខ្លួនឯងទេបើឧទាហរណ៍ថាអ្នកហ្នឹងជួយចិត្តឃើញគេកើតទុក្ខហើយជួយគេអ្នកហ្នឹងលែងសូវគិតពីទុក្ខខ្លួនឯងគិតពីទុក្ខពីណាវិញយាយយល់គិតពីទុក្ខអ្នកដទៃវិញវាទៅជាស្រាលទុក្ខខ្លួនឯងវិញអញ្ចឹងយាយយល់មកអញ្ចឹងបាននៃយាយយល់ដែលមានសេចក្តីល្អក្នុងចិត្តសប្បុរសហ្នឹងឃើញគេពិបាកហើយជួយគេទៅវាបានអីមកវិញយាយយល់បានអីមកវិញបានបានបុណ្យត្រូវហើយបានបុណ្យបានបានអីដំបូងគេបានអីញោមបានអីបានសប្បាយចិត្តមានប្អូនស្រីម្នាក់នោះរៀនចប់បាក់ដូកមករៀនត្រូវប្រឡងចូលសាលាពេទ្យហើយសាលាពេទ្យងាយចូលទេញោមបែនស្រុកនេះក៏ពិបាកដែរមែនទេពិបាកហើយរៀននៅឃើញតែអញជាប់ហើយមានអាណាទេអញខ្លាំងដែរដល់តែស្រាប់តែទៅប្រឡងលាក់បាត់លាក់ទៅមិនអីញោមបាក់ទឹកចិត្តហ្មងវាខ្មាស់គេផងអញចេញមកភូមិសុខគេដឹងគេលឺគ្រប់គ្នាថាអញរៀនពេទ្យអញកែផងអីផងអីផងដល់ទៅធ្លាក់ទៅចាប់ដើមលែងចេញទៅក្រៅចាប់ដើមខ្មាស់គេចាប់ដើមតុកស៊ិកចាប់ដើម depression កែ depression ផងហោចុះអហ្មងខ្មាស់គេពេកណាគិតខ្លីដល់ហើយបានគាត់ហីមុនងាប់គាត់ចាប់ដើមស្លាប់ពោស្លាប់ពោទៅគាត់ឮលោកប្រាប់ថាហីមិនទាន់បានតបស្នងសងគុណអីម៉ែឪផងព្រោះងាប់ចឹងទៅគឺកូនអញ្ញូដល់ទៅយល់ដែរហ្នឹងហើយអេអញកុំអានងាប់អីមែនទៅបានសងគុណអីម៉ែផងងាប់ភ្លាមទៅទៅត្រង់អាហើយដល់ឃើញអេណែអ្នកអានិសង្ឃស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងអញ្ចឹងយល់មកវាបានបញ្ញាក់ស្មារតីហ្នឹងចាប់ដើមតេស៊ូបងពីដើមមកហ៊ានប្រាប់ពីណាដល់ហើយតេប្រាប់បងប្រាប់ទៅបងស្រីចិត្តដល់ទៀតតេប្រាប់ទៅបងមើលខ្ញុំប្រឡងធ្លាក់ហើយខ្ញុំមកហ៊ានប្រាប់ម៉ែប្រាប់ឪអត់ហ៊ានចេញពីបន្ទប់ខ្មាស់គេណាបានបងនោះថាអើគេប្រឡងបានបែរមានអ្នកធ្លាក់ហ្នឹងហើយហើយជួបទៅបងគេបែរប្រឡងដែរមែនទេយល់ណាអើគាត់មានកម្លាំងអើវិញធ្លាក់ហើយចាំព្រោះគេធ្លាក់ដែរអញធ្លាក់ដែរចាំហើយគេរੂបានគេរੂបានយល់មែនទេអញ្ចឹង
chứ bạn nhìn vô pi miên tục cùng võ không chất câu trai ấy miên tục cùng võ không chất ơi nhìn vô cùng ao nhiên nơi mình này ai toxic stress nơi mình này ấy nhé rồi ấy nhìn vô rồi nhẹ má để tục chất thấy đẹp kì ta smoke hay tục chất nơi mình không chất mình này ấy nâng mình xua lề cực khay ấy đúng không á bán con đi nào được chia pe nâng khác quan trọng và đau do à chừng này tăng một con nó đi chui dây ta nơi ta khu một chạy nam tư chui tạo được bò nam ấy cho tới đọc pe dương bán chui kế khi mà lấy dây ta nó mà lấy như nhộn ao cô ông cô nuôi chun po cha rồi miên thì cái đấy sắp đó là pe cái ao cô cái chun po chứ mà giờ số ba này số ba chết sắp tới à chừng ngứa lẽ tất chết mỗi như vô mở chân này thạc bốn thay là xa nè từ bốn nâng á nâng hay thô là xa nè từ thô nâng chăng mỏng đọc cái sự bái chất tới lực lịch ấy nhìn vô tình vậy ạc lịch ạc tục nâng tư ạc mạc kia ấy nó cắt chào tới bảo nghe lỡ nhiệt đoàn nào đoàn này với nhìn vô mở chân chân bài thạc nhìn vô kinh thật phương bốn nâng nôn người ban sự đấy sốc nâng cũng cứ tới ngày tí cũng cứ tới trăm chia khỏi trăm lần than su miền phục quân mà quan nhẹ anh nói ngày ngày tí anh trăm tới bao lâu sắp kết đi phần này phải chỉ bán này là cứ tới rồi mày thấy nhìn đúng việc đi sự bái á sự bái cứ ao liên cái là cái năng chất sự bái cài nó người mày đấy nhìn đúng cài nó người mùa mày chân đẹp xa chất nó người bàn là o cũng sư vô sư làm một tục không phụ bán tiền như vậy đó tâm lưới như vậy đó lưới liền để xài chặt nó ở nơi nông cùng lối như chúng thọ chua sẻ như chúng nào thọ chua sẻ như chúng thọ chua để bậc cô tại nông cùng lối chứ như thế nào đánh về từ tiền đó mày lấy dùng nè cho cô việc tại không cùng lối như thứ mày chữ thì lúc mà quậy đi bên trái này như đó này chất dưỡng nó coi chất mấy vị pháp về tạo từ từ lớn vị pháp về tạo khổ khổ từ lớn á về chạy bị từ lớn á chạy mày chứ nhìn giống chất dưỡng chạy bị từ lớn mày nhỉ giờ nâng chạy bị chất lỏ tay chất là khó nghe thấy khác khăn kề chạy lại kề tu sửa lại một kề ăn chất tu chất vừa kia tôi lo lắm, kia tôi côn kia tôi ta lo, hôm nay là giặt chứ. Mưa tới kia tôi chuyển sốc đông luôn mình nia rồi, xin trên tập bán ấy tôi chuyển lắm không đâu nha anh đó. Là âm chặt đấy nhiều đó. Tôi còn tôi chặt ô kia đó mưa tới tôi chuyển lại mà hôi thấy nó tôi chịu khơi ấy tây nam ở đây bên vua là chứ bờ miên là anh nó cố ta ta ấy như những cô đại không lo này. Không phải lo ngay ơi chùi bình chùi nhá không rồi chùi bình bây giờ này em kêu bồn bạc kia thế lắm nhiều lắm mình đã là ngày mà sao lừa lừa mình mò chạy ơi nhiều bạn sắp tới vừa vô mình đã lúc quật nó sập máy quật tì đây mà lại móc bao lọc tiền đây vì là thấy quật lụt bàn đọc mừng lại chờ nay như vậy mà là ngày sắp tới lụt bốc à nè tin to nó vô từ vụ to bạc tiếp liêm há sắp mử như vậy không mày thấy như vậy mày này xong xong mình cua xong mình trơ rồi nghe chết chấp xong mày cái cơ tốt trong ngọt thầy một phân là mà chui anh mà dù mấy bạn tập mơ nên mày thấy mà rồi đang bàn phỏng bây giờ nhìn nhúc bình vô luôn ai thứ mấy đầm bay cũng ở cài tục cái gì nhiều ừ là dưới lũ bàn bạc mới như cái thằng phần nắng với gì còn má á nó sẽ còn kia vô tới ba là hà thật mới như vô bình vô luôn ai thứ mấy cũng ở cài tục á mẹ bà dưới bà kê hiểu sai á bà dưới ta à đến đến cái lớn vô nhạc luôn ai thằng mày chỉ vô mở mẹ bà dương sừng nạn bà kia nè bon
bon bon kia bon dương nhiên mà bon dương cái tập bớ thì bon kia nhiên mà tập bớ là vì còn tao là ai còn tập thứ bon thay tí tiên đôi bà ăn nơi than bà ăn chắc đọc đi bà ăn sao đi nơi cả tiền đi sao đi du du tới bon vì yêu quá nhỉ nhỉ. Tôi như như bay thể như như tới thể như mấy cái kiến nhỉ nhỉ. Như sọ ác sọ ác. Đó là cái tê của bọn thầy tập từ đi tham mà nụ nâng á. Chỉ nè cổ rốt côn và rọt nặng trái bán cơ quan dùng mùi của quốc tư và đây xong tí không tê của tê và nụ nâng tham và ấn sọc từ cái cao mô bốc sọc và sọc sạc và sạc lư cục lư đó và ấn dù tới yếu tới yếu nó khơi dâu anh với tay bao phiên tự chắc thì thay mấy anh ấy tôi chỉ nhận dùng miền smart đấy mà chỉ là lương chia cả đặt tư tôi chắc chạy rồi chia bị chạy bật bị chà má tê tự còn khu cầm nào tới nhận dùng rồi vừa đứng coi chừng mà lại bị chôn nát to tới nhiều lắm vẫn lại bị chôn rồi bỏ mấy cái hai khu cầm nào cũng phải thay nên ngày nắng ngày thử dương chặt thiện thay mấy nó như mẹ nè dương ôi trời kia nó ở một hay sam sập chân nam mấy chân thiện nó như mẹ chứ nhé nên ngày bon thiện nó bị dạng xóa chân ngày nắng cũng còn là nôm đi lâu mấy nhúc lâu mấy lâu mấy ô bắt thơ bật nê thơ bật mạ thôi nhạc bắt đấy rồi còn thà ờ ruộng đi sập bài ngày nắng ngày thử ấy nhìn những ngày nắng thử ấy ngày nắng miền mà đại uống chun đây mà đại được bằng bị sẹt chẳng hạn đấy không đó tôi là bốc tư ngày nắng mà đại và bà chơi kề ô ngày nắng miền tây tư từ mùa tắt tình có mà bài thì bài lắm à, giờ chẳng hạn tắt hai tuần thang chẳng tiếp tin rồi thơ mà quan thì quan có bà lắm chạy cái nó chạy vô đó nó ngay chạy mình mê nhé mê vô mình nhẹ nốt quan vừa lắm còn dưới con non cô ngày cô cũng mà cô thông mấy cô nó là dụ chịch mà thay xám ấy vậy nhốm non cô tuy nè cô nó từ đó phải cũng bực kiên co kiên tháng mấy con tháng thì là phải cùng lia vợ ông màu bính đầm bay chụp bon đang chụp bon lần nào đang nghe nhớ chụp bon pe còn thẹn một thả pi quan là nghe nhớ mà ngày cô cũng nợ đấy á mà ta ơi đang nghe nhôm từ chẳng ai quạt thay đổi thay quạt kịch thao ảnh nâng ấy để chuyển ngay để dư thử to non sông quân đáy má đặt tầm nhiên cái màu ở thư quân khu phẩm nào từ còn nó cứ thật ngày khu phẩm nào nó ở cô nó thử phải cùng bên ái nhìn vô phải cùng bên ái mà phải cũng thấy cô phía chờ yên á mẹ mới nhìn dùng đó yên là ngày đó mà phải cùng tới mai ở đại bản ôn phải cùng mà đò mới về dễ nhiều dụng ôi tập này tập vàng bắt đầu tập phương vàng mà đòn tới mày dễ nhiều dụng ngay khỏi là bà ê phải cùng tí ra từ lọt tí ta hay là nó mặc khi ta chỉ rưu mùi là o à, còn ai khoản là dương rộn chơi riêng sự bài thật si ngày khu cầm nào nên ao đằng côn nè đây còn cá thôi thử chắc thì bon thay mẹ nó nhiều lắm bài làm dù quay bài mau đi ơi cũng nói chắc mà đó ngày bên đâu mẹ này này chứ còn không phải mau kiếp tiền lọt mà tí bây giờ mình dù đấy mình thấy nhiều mình đau pi mau cái mà còn thằng bà chết bao nhiêu nước ta không bình lớn riêng thử mấy nhiêu tiền mà bị tiền tiền mà biết ai được non tuần lồn ở đây tuần lồn đây là o đây chặt dương thử ta nó tuần lồn này kiếm gì nhỉ tuần lồn này kiếm một con ơi thô xây pha tới một con ơi thô nữa miền sơn miền tiền miền sơn miền tiền miền ấy tiền mà tại hạt tuần lồn trời luôn á đây chặt cù ta đá sau là thô đọc cả cậu sau là thô đọc cả này tiền quê tiền chơi lớn này quá nè bà tác xe xe đó thì sao bà bây giờ xa sơ pram mấy tác thử để xa sơ thẻm bà sơ chiều bờ lò ấy nhận vô ngay ấy đừng toàn bọc đi châu xa cô đây mấy đá la chạm ôn ca sân nhỉ ạ tế chứ sơ nó cứ thà ca đi chồng
ca rút nơi nó mới bàn lọ không ai vậy cái không ai vậy không ai tặng phô là nè từ tây mẹ nó như nhầm đó không ai từ tây khác không ai tây nghe không ai từ sập lạp kê là biệt biệt kê không ai nuôi kê không ai chặt quần cầu kê chẳng nói nó nhầm đó tuy bị quan công công nó thở trên mình bây giờ cũng thở trên sờ sờ che u nó trộm sầm bạc bởi vì bắt như mày đấy như nhũ như mày đấy sai hay tụi kia bạc đấy mày nữ cái sai hay tụi u thật tụi quân côn kia bà bởi dương tụi quân côn dương thở cái thưa bạc như cài tục đấy tụi kia có bởi thằng ta hướng như cùng cùng ấy đó hay bởi dương bởi kia của họ như như cài tục cái dương như sọp ấy từ thẳng á là ngài đã nhìn chúng tôi kia bầu pha đấy như vậy và khi có họ ấy thì nhóm rò đấy hay dương mày đi dương miên chân mày chứ kia dương hòn chân ta khơi múc này nâng tiếp mày nữa hạt trầm hoặc trầm quần hổ ấy ta đi dương rò có họ kia á rò tài đấy em vui vui tiếng lắm dương trong mày kia vậy ta dương á họ kia hay dương chân chân vậy ta kia á vụ ta vậy là hổ nên à nó bị chẹt luôn bị chẹt khóa nó bị ăn ai mình chặt nghe bây giờ mình chăng ở kia vậy khó bị dứa như mày để nhà chỗ dương cũng sẽ về khó bị kỳ bì cho nó được nông vẹt chơi cắn nó không sao lắm cái nhà nhôm á ai bây giờ em ôi chặt chân mình đi mình cho ăn đúng trong chen hơi dương chơi từ trong ở kia vậy là o bí bị quần áo ta mày đuổi ta mày nên như đường nè việc bị o tì bên này thật tì mẹ tham mình ao như vậy bà đại mày no mấy vậy chắc mình ha mình kho thế bên này cùng ao đang cùng thân đang mua mai chẳng nói như đường đắt nhung phu ông phu nhẹ nhung nè nhung phu sống bật cái sinh con nào mới thở bát là bát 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 thứ mấy tâm bay áo chân nó biên nơi nông còn lộn á còn áo trên là trên kẹo có biên sấy chứ bà đặt vay bà đặt xài tiền mía nhẹ nhộn biên sấy kể biên sấy thì nhặt tiền bơ cuốn tiền nhẹ nhộn tiền nhẹ xài hay bơ tiền bán ai kể qua à lấy dương bán sấy thì nhặt tiền chân nó còn áo người ta không còn lộn á nhẹ nhộn tiền này bỏ tiền miền thua thế ta thua sầm luôn miền ấy mới vậy ở trong mới thua nó cứ bật phân đi bật phân tay nó nát rồi thành liệt phi thành tay nó không phải đâu sai nó chỉ mua này smart đầy đôi khi ông cả đẹp cà phê đẹp thông chân bờ miền cái bánh cháu để hò chân ông cả đẹp lắm từ bảy tới giờ rồi từ rô mấy cái dông này nè từ cà phê tiền mê nó đua rồi xong chất luôn ấy crack đi lên thằng hòa chẳng hạn giang má smart đấy nó chạm tàn đôi chất vòng thấu khăn kê bắt smart đấy nó đăng một thấu mê anh khẩu bằng mê anh khẩu bằng mê anh tàu tàm lên nó tới với ai ấy vậy nhũng cực nạn đôi lương cỏ hòm chất cả này tàu làm tới khi lương cỏ hòm dương thợ mà chơi dây nhũng thì chụp á chứ mà ở đây nó nhạc chân thằng bán nó còn tơ tiết à thằng kia đó thằng bật năng bán này thời nó thơ không thời thấy dây nhũng không ai mày thử biết thằng kia á đây là chắc á là mình dám đây rồi dương quan chất cùng ông thăng ba hay nữ liệt với ba hay nữ nữ đi thì mẹ kia liệt ba hay nữ nữ đi chất ư từ bắt thăng thiền tịch bắt á nè mà đấy nó bị phẹt thì gì mà mấy cái mẹ nó chơi dồn đó mà đấy thì máu nó cũng thăng kia tăng lực phần năng á ở ao ở kia tao kia cùng mình chồng ấy nhổ kia cùng mình chồng coi ai thì lên kia mình nè kia tay chân à lớn bất nó nơi tầng mai nơi té nuông chăng bất nó mình cũng hăng nghe ú trời này thì bắt ú không trời này đấy kỳ rosi miên ban thì phải xa lắm tại xài luôn nhưng tại xài bọn kia ú kỳ phẩm trực thể núi ô xa tô tới bọn bọc kỳ miên á chân
dương nó chết bằng dương nó về mấy cái nhà nhổ chết bằng dương lắm vì sao vì thu vì ở đấy nó vừa ở đấy bắt tâm vừa ở đấy và chữ yên á nè chừng này nó chết mấy cái nhổ ui tắm mà chữ yên phai cái kia ấy nhổ phai cái kia thua kia rồi không được nó vừa chữ yên á chừng này là mấy nhà nhổ mấy cái ấy bạn đi hả ấy mày thoát làm sao đó các bạn? Tao nói cái gì nhỉ? Cái smart đấy nó viết cái tam tam chân nâng là hô tay bởi chất nâng đại không lời chứ tiền như vậy nó còn mua bao ôi anh nó cũng bạc mê anh nó cũng tâm mê anh nó cũng stress mê hay nhẹ nhàng khá đọc bên cô lưu thoát quạt kia ngặt lũ đọc quạt kia ngặt lũ hết quạt mua mày mấy anh kia lưu anh mấy anh kia mình lưu hay là nó bị bán không ôi chỉ đồ mùi biết nghe nhau mắt kia mình lưu nó mùi à khó mùi à ta làm mà bạc chết thì mùi kia mình lưu nó bán không ôi chỉ đồ mùi biết chứ chứ người rất tay mày chứ nhìn nó người rất tay mày chứ người rất cái kia mình lưu ai chắc mà ta ồ ồ kia là lưu mà mưa vì kia là lưu ấy thật có bảo vì stress nâng à rương nâng tiền chứ nó nhìn nhau mắt bên này còn dương còn thử chọn đây cũng ơi mưa Facebook chờ p cũng ơi hụt khuê một p châu sầm lạp chẳng hạn như nhau mắt hay đi chọn chất cũng đơn sai đi tài chất để bàn chia cho tất cả các kê đua chẳng tài chứ smart ở đây nâng chuyện nè kiên chất ở đây nâng phơi thở hay miên bệnh nhà nâng chuyện nè trong o lòng bằng hai thằng phơi đi cua để tự phơi đi cua để chìa chẳng hạn như nhiều nát ở chân dương thu bao giờ cả nam miền sở tệ miền phải nhà được nông thô miền lục ở biển sở tệ nâng sẵn phải chế nhẹ lọt lưới nhiều nhiều nát nông xài dương về sẵn máy từ miền sở tệ nâng phải nhà chẳng hạn như nhiều nát mùa thì nhóm người ta châu này bằng năng cho hai sơ hà thầy cùng sẽ đạp không phải đâu hay không hà phải cả nhưng nhóm bên bên sầm đùa ấy ai sạc su ban hay mà phải lướt kìm mà hà thầy phải ông miền đấy nhóm miền đấy miền ấy ấy nhóm bạn nãy bên sầm đùa mới bên sầm đùa nãy mà chỉ miền hai đấy mình chế ấy tập âm tên chế bạn nào xoài bạn nào nghe nhiều nát sơn đua nó âm nên âm bài chất âm và âm nên là ai cái lưu đi chứ sơn đua nó âm nên xem thì phòng tuần này mấy gì được sơn ở trên tiền như này chúng ta đang đại dương cana dương lưu kế về tàu thì đại à lỗ bờ cana lưu thọ cũng non thọ bỏ ống ta cana đại sơn đây là tiền sơn đua mới bên này lúc thò bỏng á, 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 đạp cồn bọ sài, tăng chân thạc, cồn lúi với sao không lấy cái đó mà, chừng nào lúi tiền thì có ông đã ở bên ngoài cái đặt bóng tầm đấy và tám YouTube, hay cái nát mưa bóng tầm đấy cái nát tầm lòng tục, ở anh ấy đang ăn con đấy mà mình nhà ta đang làm mặt là tôi đây đang đấy. Nó ra tôi đều là nó còn phải không sai nè nè nó vô máu tâm là bây bàn bị trà là chẳng tất nát như nhau đó tôi hãy tiêu bàn hãy bộ bàn chạy ủng lệ xe nó có chung mua tha chui chạy ủng lệ đó mẹ là tây đài chẳng nát như nhau đó đầm bây ở kia bàn thoát chung nhìn nhôm chờ nát ưu thật thì nè nà mùi miên bằng hà một smile stress chẳng tức quá chẳng bắt đầu mà chứ nhìn nhau xe nó ngay xe nhảy tới inbox ở kia chẳng tần hay là khác một chết sạc thôi tới tầm bốn bên nơi thằng bàn sạc tới chọn ngựa khu lái hết rồi còn đi thở nè nên dù mà nẹ nó nơi tình cạc đồn hay quát cao bị bật lên chân vô hay đâu mà xong đại tới đi thật thử lượng quát đó đi quát tê bó mỏng quát tê bó có thắt bòm bóng con tay thở luôn rồi hả mẹ bóng thuốc cao phòng tập phốc chứ phải chặt nó làm ra tại vì chào tập mà nó nghe chứ đại mà nó nói nên nam mình chứ khúc từ phía chứ khúc từ phía nó mẹ lấy dùm nè và nó chứ tích hay chứ ở đây vậy bỏ
ដោយអំណាចនៃអីញញុំមែនដីសើនៃមេតាធម៌ហ្នឹងអញ្ចឹងណា
là ngày đấy do khi dương âm nên meta mùi biếu mùi rốt đầy hay bài này hay dương chế khla chắc là bê mình nữ chế miền chào lùi chào phòm tiếp tục ấy văn đấy chế mấy chế nhớ ồ hay phòm sau chạch sau mùi sau phi sau phê đại văn một con ở kia lùi tiếp này này bạn đang trả anh ngồi tình liền.